Merhaba arkadaşlar. Burası Muğla'nın Datça ilçesine bağlı bir köy. Burada ilkbaharda dağ, bayır, her yer papatyalarla, yeşil otlarla bezeniyor. Ben hiçbir zaman evde durmam. Bu mevsimde sürekli kendimi dışarı atıyorum. Şu rüzgarın esintisi, doğadaki görsel şov, hiçbir yerde göremeyeceğiniz şeyler. Harika be. Ben bu güzellikleri size sürekli çekip sunmak istiyorum. Sizler de şehrin gürültülü yaşamından sıkıldıysanız sayfamı takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Bu güzellikleri hep birlikte izleyelim, olur mu? İyi günler diliyorum.